hamjangmao tangoi dukhai ba kostoman nung saideman sana thangkabo kaisa no reason nung kebono se kabangko hamjamore hamjaka hangkai salsa dukano mano tangoi ke nung kisa wanchok naila muiwa sompak kha hangkai o muiwa sungsawi teman apna sung khibima rohoro sema bo haino hamjama bo nung kebono nijini se besi hamjaka hangkai o borok nono careless te saknai ya no khainai tei paithago khibi thangnai abon bagani sung hamjangmao dukhu tei kosto mano haidol tinini video asuk chorano tamung video no kisapana kaham nangjak tokhanke like share comment khanen tapok di tei channel o katalang tokhanke tabun subscribe khaye kanani bell icon on khaina video no puli anismi paithak chorana tomani bangai pelai